Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena orang tua kita selaku ketua yayasan Pondok Pesantren Al Azhar Bacu-Bacue. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan rahmat, umur yang berkah, dan beliau, dari tangan dan lisan beliau kita bisa mendapatkan jalan meraih keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya hormati dan saya muliakan Al-Mukarram, alena tomalebbita, Anre Gurutta Haji Irwan Ali, Lc., selaku Imam Besar Masjid Agung Kabupaten Sidrap. Yang saya hormati dan saya muliakan para al-mukarramun, alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu majelis taklim, seluruh orang tua santri yang sempat hadir, anak-anakku yang tadi membacakan salawat dan Maulidul Barzanji, seluruh tamu undangan tanpa terkecuali. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Pertama, willauwi okko ibu-ibu e, aja gaga mannenna jolo. Sisapi upakkoling, ko engka nana manenna mabbicara, aja talengngi tello. Iyaro nanae ko de namakanja tudanna, engka de na ketuli sikabbi-sikabbi, Aja talengngi tello. Iya ko engka tello nala, yalai pea manappa isuro madde. Iya tabelika mitai, Pak. Iyaro nana ko ri monrinna passotingnge. Belika mitai nigi-nigi maroca. Aja talengngi tello. Iya. Suro bawanni madde matu. Iya ko engka tello nala, yalai peameng. Tapi iya ko dena marukka, alena yale tello jolo. Iya. Ibu-ibu e, upalawa ka aja jo tabbicara di. Yolliki lao marengkalinga ga? Yolliki lao marengkalinga carama? Alhamdulillah. Jaji de toni yolliki lao maccarama to? Ya, Pak yo iya nollika gurutta lao maccarama. Jadi iya mabbicara jolo. Apa yolliki lao marengkalinga berarti aja jo tanenna idi. Ciddi mo sipa'na Nabitta taala iya essoewe, iya elewe, insyaallah mabbarakka atu tongetta. Kega, iyatu Nabitta matanre siri. Karena narampe anakta. Matanre siri namaraja mappakatuna ale. Iya kui pabbicara sederhanai, kada matanre siri namalebbi. Jadi iyamoro sipa taala. Iyatu Nabitta matanre siri ladda. Onro tanre sirina Nabitta, de nalai agagae narekko de nialeng. Apalagi nallagai, de memenna. Iya, itu Nabitta. Meka mitai matu nulle gappareng. Iya. Itu Nabitta, yaleng lagi maderri de nalai. Sahabat jolo nabagiangan. Kalau ada makanan yang diberikan kepada Nabi itu langsung Nabi bagikan kepada sahabat. Sesanna pa nappa nala Nabitta. Dan itu adalah salah satu sunnah. Ya ko engka agaga inasu ko bolata, tabawangi jo bali bolata. Sesanna pa nappa tanre ko meloki mabbarakka. Dan itulah yang dilakukan oleh Nabi. Makanya, yatu Nabitta makotu, Pak Bu. Jadi, ya maulukangnge meki makkaciori salompe madecenna Nabitta. Jadi, mudah-mudahan tulle male sipa'na ro Nabitta matanre siri. De nalai agagae ko de nialeng. Maderri je tu pekatau, Pak, de pa nialeng nalai. Alena malangi alena. Pak, engka memang toje tu lasa. Engka ciddi tu bicara maja ladda. Kega, iya makkeda takkalamui. Wah, itu bahaya ladda. Iya tu takkalamui itu makkasolang. Iya. Makkeda nakkeda mabbage dosi dos tauwe, mabbage beppa ite nasa takkalamui, nala dua iya tu. Iya. Iya tu takkalamui itu bahaya. Papparoye nangka paroye nalolongeng nakkeda takkalai, wai, makkasolang to iya tu. Itu makanya itu bicara tu biasa engka cappa'na, makkasolang. Iko wite ganna tello ki laleng masige, Pak Bue, namo tallima siddi tau de to nacappu. Pak, iganna tello koe lebbi kapa 30, melo 40 bura. Ipatettong. Jadi, iya ko makanja i bagena, insya Allah tallima siddi tau, engka mopa nasesa. Ento? Tapi iya mi ko engka macecceng, wai, bahaya. Ento. Ya, iyana penting. Jadi, makanya upasangi salah satu hikmah dari maulid sebenarnya, iya engkai pakangka makkoe. Ini yang bisa kita ambil pelajaran. Pak, iya tu tau panrita riolo, matanre pahanna, tapi kalau sekolah biasa formal tidak. Jaji itu tau matoatta dena matanre sikolana, tapi matanre pahanna. Iyo pona monri makkokkoe matanre sikolana, tapi madodo pahanna. Iyaro sisala tu. Iya ko tau matanre pahanna na madodo sikolana, sininna engkae napakengka engka maneng maknana. Setiap segala sesuatu dia bisa mengambil pelajaran. Tapi iya ko tau matanre sikolana na madodo pahanna, sininna najamai tauwe napasala maneng. Iya. Napa masija ladda mala kesimpulan. Jadi makanya upasengi, makkeda iya tu ko agamata, ko makanjai pahanna tauwe, namo de namatanre sikolana, ko makanjai pahanna. Makanya itu bisa diambil pelajaran. Apa iya gagai pakengkai anu mabbicara maneng. Apa iya tu tau matoa riolo istilahnya makkedami tafaul, sennuangeng. Namo engka agaga napasala de to nakkeda bid'ah, aga pale naseng makkedami pemmali. Nasaba itulah kalimat yang bisa mewakili tiga hukum. Iya nakkeda tauwe pemmali, wedding jaji harang, wedding jaji makruh, wedding jaji tania harang, tania makruh, tapi ada mudaratnya. Engka akkasolangenna, sehingga kalimat yang paling tepat makkeda pemmali, de nawedding. Yopo na monrie de nakkeda pemmali, aga penaseng bid'ah, cappa'na iyaro tama ranaka. Nah, kan kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalah finnar. Jadi iya ko makkedani te bid'ah iya tu berarti napodangi kada isa naraka ko tu. Jaji, iya jama-jamangnge jamai essoewe, dena iya manenna tauwe tu palabai. Engka ciddi alirang okko lino, umat Islam yang melarang ini maulid, bahkan mengharamkan. Niga? Salafi Wahabi. Iya, de itu napalabai. Salafi Wahabi. Iyana Salafi okko Makkah, okko Madinah, okko Malaysia, itu semua mengharamkan. Yang ada di Singapura, yang ada di Indonesia itu mengharamkan. Iya kokkoi kampotta idi, yasengnge Salafi Wahabi, Pak, degaga asenna makkeda Salafi Wahabi. Tapi yang berharakah dengan Salafi Wahabi itu adalah Wahdah Islamiyah. Lau pallempureng memenni. Iya. Jadi, tasappani gare ko kampotta. Ini ya, makanya ya pesantrenta sebenarnya benteng kalena gurutta, Ustaz Haji Irwan Ali, LC, ada penghafal Al-Quran di Masjid Agung. Iya nengka pesantren tonroi patamai anakta, na de nangaji tau mate, aja tatajengi yang ngajiang ko mate. Iyamiro bawang, podangi. Makanya magampang, magampangi lolongeng. Iyana meloki passikola pesantren anakta pakkapala Korangi, tatanai bawanni okko ustasna. Makkeda wedding moga yolliki lo makkapala mangaji to mate ko engka tau mate. Iya nakkeda de nangaji to mate tekkoe, berarti iya ko mate matu de nangajiangengi anakta. Mage nasaba de metto nangajiangi to mate. Jaji iya ko meloki makanja makapala, tapi tatajenni. Makkeda makapala ustaz barakka, iya mega pakkapala Korang Pak Bu tamaranaka. Banyak. Tasakamai makkeda pakkapala Korangnge salama'ni, tidak. Magai, ISIS hafal Al-Quran 30 juz. Hafal ribuan hadis, tapi jutaan ulama yang dibunuh. Syekh Ramadan Al-Buti mattangangi maccarama ko mimbarae, kemudian dibom. Itu yang membom adalah ISIS. Hafal Al-Quran 30 juz, hafal ribuan hadis, tapi akidahnya yang keliru, sehingga dia menghalalkan darah umat Islam untuk dibunuh. Aja takkeda makapalani te salama'ni. Makanya itu ko agamata Pak Bu, engka kajian Islam, engka kajian iman, engka kajian ihsan. Iya ko kajian Islam hukum-hukum, iya ko kajian iman adalah tauhid, iya ko kajian ihsan tasawuf. Mega tau makkokko apa napisahkangi agagae. Sebenarnya wettunna Nabitta dengan sahabat ini menyatu. Ahli fikih, ahli tauhid dengan ahli hakikat itu melekat pada satu orang. Tapi lama kelamaan terpecah, magai ilmu semakin dikerdilkan, nasaba magai de nulle iya manenna tauwe fokus. Engka ahli fikih mi, ulamanya disebut dengan fuqaha. Engka ahli tauhid, ulamanya disebut dengan murabbi. Engka ahli hakikat, ulamanya disebut dengan mursyid. Itu masing-masing kajiannya beda. Makanya adik-adikku, anak-anakku yang kayak massikola ko pesantren, maka tuntutlah ilmu betul-betul. Jangan sampai kita pakai ustaz Google-iyah. Ustaz Google, Ustaz YouTube, ya. Jadi di sini ada guru kita yang bersanad dari Mesir. Alena gurutta Ustaz Hamka Adam. Ini belajar langsung ke ulama di Mesir. Alena gurutta Ustaz Irwan Ali. Itu belajar langsung dari Mesir. Ulama-ulama Mesir itu bersanad ilmunya. Iya. Aja naiya miro bawang makkeda de sakkeda pole kenri tappa engka bawang mappaharang. Walaupun ilmunya boleh diambil, tapi keberkahan ilmu itu susah. Jadi makanya syukuruki maraja kita di pondok pesantren ini ada ulama kita yang memang sudah menimba ilmu di Mesir. Jadi itu tau panrita itu luar biasa, Pak Bu. Jaga itu baik-baik. Makanya anakta, jakamma engka sikola koe, kemudian sekolah ini mati. Tauwe mi madecengi saliweng. Biasa mako tu pesantrengnge, Pak Bu. Okko tu kampongnge degaga tau tama massikola. Tapi tau pole saliweng maneng mi tama liseri. Di Pondok Pesantren Nurul Azhar Talawe itu sekitar 70% orang Pinrang. Makkedaka manyameng nyawana tau Pinrangnge. Tapi yokkoero macawe'e degaga manettama. Magai, saya tidak tahu aga alasanna. Tapi yang jelasnya, aja kamma anakna tai padecengi, na ise'na kampongnge de namadeceng. Nah, itu yang bahaya. Tapi engka memang to wita siddi tradisi okko pesantrengnge. Aga tradisi di pesantren itu adalah keluar mencari pesantren yang jauh. Makanya orang-orang Jawa itu sengaja mencarikan madrasah anaknya yang jauh. Napabelaiwi. Namo engka pesantrenna iyaro kiaiye, nakko itu mappagguru biasa anakna de nakko tu napassikola, napassui saliweng, napabelai. Magai? Untuk mengambil berkah ilmu dari ulama yang lain. Sebab magai? Itu ulama anak-anak berhijrah. Anak-anak itu jihad. Makkedai haddesa, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Na nigi-nigi tau salai bolana, lao mattuntu paddissengeng agama, maka dia adalah syahid. Dia orang yang al-jihadu fi sabilillah. Narekko mate iyatu sebelum rewe lao bolana, maka dia mati syahid. Jaji aja tamasela ko massikola pesantren, anakta namate ko pesantren. Itu enak sekali. Tapi mega toje tu tau matoa malasa. Magi wakkeda mega tau matoa malasa, iya kokke anakna pesantrengnge massikola, namo memi mabbaca doang lao to jempui. Namo maggere-gere manu melo to jempui. Melo inno galungnge lao simmalai anakna. Sigilingengngi je batena. Iya ko pura maggere manu, aja talo malai anakta. Iyaro manu'e tabawa tama pesantrengnge. Tabbale memang ije. Maderri au podang indo'na to, aja ni je mubawa rewe anakmu. Iya ko mubawa rewe cedidina mitu manrei. Iyaro manu'e purai tagere, tapatamani pesantrengnge, nanrei anana'e, nanrei tu pembinana. Tuli lo millau permisi, naseng meki mabbaca doa salama, aja namulli rewe. Ko meki mabbarakka tapatamai, nasaba iya je tu massoro-sorongnge de nilarang. Iyami ko salah sorongngi ne salah. Iye. Iya ko isorongngi tama masigi e tolak bala, isorongngi tama pesantrengnge barakka. Iya ko lokki yawana ajue, salah-salangngi. Makkuami tu, iya tia de nengka ularang iya tu massoro-sorongnge, Pak. Assoro-sorongngi, cuma salah sorongmi. Makkiro. Tapahani, Bu? Ya, alhamdulillah. Iyaji tu ampai ite garehe, batena tau panritae, tau panritae riolo mappagguru nasaba iya ko tau matoa icaramai wattaliu. Dari tani maga paccaramai makanja aga nasa nasa dessa. Itu maka ega. Iyana riaseng mammaulu-maulu. Lamana mukki mammaulu to? Lamana mukki mammaulu? Alhamdulillah. Aja tadoboloi. Mammaulu asli, mammaulu-maulu palessu. Iya nangka dobolo tu palessu. Bola asli bola-bola. Ai mabiccu mani iyatu. Oto asli oto-oto, ai palastik mani iyatu. Motoro asli motoro-motoro, palessu iyatu. Tante asli tante-tante, palessu iyatu. Om asli om-om, ai palessu iyatu. Makanya, tissamui sange mammaulu to? Lao mangkalinga carama, massalawaki, makkeddeki narekko ibaca mahalul qiyam, makkeddeki, magi nasaba Nabitta hadir. Yang hadir itu tania ale mallahirenna Nabitta, tapi yang hadir adalah Nurun Muhammad. Nasaba Nurun Muhammad itu adalah cahaya, sama dengan melebihi cahayanya malaikat. Yase inaiya cahayana malaikat itu Nurun Muhammad. Apa polokki ro sininna sewwa-sewwa ipancaji. Makanya cahaya Nurun Muhammad itu datang. Maka pekko carana engka listrik he, kaballongnge. Pusa'na iya listrik e de nokko Sidrap kenroi, okkoi Bakaru. Tapi maneng ka ipake okkoe? Karena kita menyambung energi masuk ke sini. Makko matitu Nurun Muhammad itu akan hadir ketika kita menyambung energi dengan salawat Nurun Muhammad. Iyatu salawa'e dua. Engka tu salawa'na lokko Nabitta, engka salawa' lokko Nurun Muhammad. Iyako meloki pahadere'i nurna Nabitta, salawa' Nurun Muhammad tabaca. Makanya salawat itu bentuknya dua, ada fi'il madhi, engka fi'il mudhari. Iyako makkeda Allahumma sholli ala Muhammad, iyatu salawa' lokko ale mallahirenna Nabitta. Iyako makkedaki sallallahu ala Muhammad, itu salawa' Nurun Muhammad. Makitu, tapi engka tu pabbukkana, aja na langsung tabaca. Sallallahu ala Muhammad. Aja na langsung tabaca. Makanya ko mabbarasanji te nakkedde, aga ibaca? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Kenapa bukan Allahumma salli ala Muhammad? Karena dia bentuk fi'il madhi itu yang dipakai. Magai? Nasaba nurna memetto Nabitta isalawaki. Pabbukkana, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Tabacai jolo iyaro aya'e, nappa tabaca sallallahu ala Muhammad. Iyanatu narampe pattasawufu'e makkada, "Bukkai pintu nurna Nabitta nappa musalawaki." Cicceppi upakkoling, Bukkai pintu nurna Nabitta nappa musalawaki. Kega pintu nurna Nabitta? Iyanaritu, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Tapalak mero, Bu, to? Tapalak mero? Ha? De tapalai? Wah. Mega-ega tugasna ustaz. Uwah, Ustaz Uwah ya. Alhamdulillah. Jadi uwah. Uha. Alhamdulillah. Jadi penting usampaikan. Makanya itu Nabitta yolo itu ipancaji itu nurna, imonri mani itu ale mallahiranna. Iyanatu nakkeda tau panrita, Nabitta nabi pammulang ri hakiki paccappurengngi ri lahirangngi. Memang. Nasaba yang pertama adalah Nur Muhammad. Makkeda engka kada lelena, engka Puang Allah Ta'ala rampe ku lalenna kitta. Aga nasa Puang Allah Ta'ala, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu nurun, itulah Nurun Muhammad. Nappa makkeda wa kitabun mubin, dan kitab. Imonri mani kitta itu, Pak, Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran, belakangan. Kega yolo? Puang Allah Ta'ala makkeda, "Qad ja'akum minallahi nurun." Itulah Nurun Muhammad. Itulah makna laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama khalaqtul makhluk. Seandainya tannia iko Muhammad, akkatellu napakkoli Puang Allah Ta'ala, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanaewe. Maka kita tidak akan mungkin ada kecuali bukan Nur Muhammad. Iyanatu ampai Nabitta, iya kokkui watakkalewe, makkedai te rahasia, iya kokkui sempajangnge, makkedai te alena. Magai, alifu tettong, ha roko, mim suju, dal tudang, okina makkedai Ahmad. Jadi iyatu sempajangnge Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Itulah Nurun Muhammad. Eka alifu tettong, yako toroko hurufu ha, yako sujuki huruf mim, yako tudangi te makkedai dal, okina Ahmad. Itu Nabitta. Ulue mim, aroe ha, pinggul e mim, ajewe dal, okina Muhammad. Iyanatu nakkeda pattasawufue, Muhammad massempajang, Ahmad sempajang. Ya, iyanaro tapahangi. Tania tareka iyatu. Tania, Pak. Ipahammi kada, oh, iya nape yasa he. Watakkaleka pole ko matiro. Aga, watakkaleka sarae, pole ko tanae, pole ko apie, pole ko angingnge, pole ko wae. Makkeda mape watakkaleta na degaga tana, degaga api ko watakkale, degaga angin, mape nengka. Oh, pada matui ko to makkibua beppa, malaki tarigu, golla kassi sibawa tello, nappai balender mancaji roti, tadde tellona. Tapi unsurnya ada. Sipa'na apie tettong, angingnge roko, tanae suju, wae suju, tanae tudang. Aga maknana makkeda mati Ahmad? Iya matotu. Watakkale rahasia pole ko manna Nabitta. Iyanatu nakkeda Nurun Muhammad. Iyanatu ampai ambo'na watakkalewe, iyanatu ambo'ta ko lino. Tapi ambo'na ruwe adalah Nurun Muhammad. Iyanatu ampai isalawaki Nabitta. Degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, nasaba pintu langit tidak terbuka narekko de nassalawa tello ri Nabitta. Degaga sempajang ngessa narekko massempajangngi tauwe na de nassalawa lao ri Nabitta. Degaga addeppu-deppungeng mabbarakka narekko de nassalawa tello ri Nabitta. Magai? Karena di situ hakikat. Nabi Adam lagi, wettunna melo pubainai Hawa, aga maharna? Tannia dui, tannia ulaweng. Aga pale? Salawat kepada Nabi 10 kali. Na depa najaja le mallahiranna Nabitta, nisalawaki memang. Jaji aga salawatna Nabi Adam wettunna melo pubainai Hawa, karena itu adalah mahar, iyanatu nabaca sallallahu ala Muhammad. Iyanatu napake tenang ka istilah nikah batin. Makkeda sebelum ijab kabul, pasisumpungi alemu sibawa makkunraie melo mupubaine, nappa mubaca tu salawat Nurun Muhammad akka 10, nappa mugetteng lokko alemu, iyako melo ikkedo sala lakkaimu maddimonri pasti muisseng, nasaba engka mallapor okko alemu. Tapi dewa paggurungngero, magai supaya laki-laki aman. Niga suroki molli paccara marone. Ini. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya itu tomatoatta riolo makna itu luar biasa, Pak Bu. Banyak tafaul-tafaul. Yasengnge tafaul sennuangeng. Yasengnge sennuangeng to mala akkalebarakeng mancaji paddoangeng. Magi na sokko ibawa, sokko sukku, maknana sokko siama. Itu sokko e, Pak, siama uhuwa. De name tabberra tu, engka motu sokko tabberra, sokko keddo. Iya. Engka mato tu tau ciama siddi tau keddo. Iya. Makko lisu segi lima sibawa segi enneng, make gae warna aga ko sagi ennengnge. Biasana lisu e tu ko sagi enneng warna ridi natariwi. Iya kokki sagi lima e warna putih. Magai bahwa rukun Islam dengan rukun iman. Makkitu. Iya ko rukun Islam itu kesucian ada pada sulapa lima, iyanatu ampai rukun Islam itu lima. Magi ennengnge na warna ridi, karena di situ iman, di situ akidah. Nah, iyo po makkokkoe sigaru-garu. Engka lalo na tania lisu pa aga, mika-mika. Itu ada maknanya. Engka maneng tu maknana, Pak, Bu. Iya tu sitanra e talleppi, leppi sipolo nappa sitanra, mallili, itulah makna tawaf. Makkiro, itu hakikat itu, Pak, Bu. Kemudian, magi na batang loka yala, magi na utti, magi na loka patama, pa itu loka e de gaga majjekko, malempu maneng. Kaga loka taruntu majjekko. De gaga nalebbirengngi rojoe na iya majjekkoe. Aga bettuangenna, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu falsafah. Kamaneng maknana, tapi mega tau naseng bid'ah. La kurang paham. Degaga aya'na siwa haddese'na pasuroki patama batang loka, de metto gaga, Pak. Tapi tabali ni gare. Sapparatto ka aya'na siwa haddese'na matteangngi te patama batang loka ko masigi e. De to tu gaga. Dega, iye ko engka makkeda sapparang aya'na siwa haddese'na massuroangngi patama batang loka, tabali bani pakkutanata. Kada sapparatto aya'na siwa haddese'na matteangngi patama batang loka. Engka pamuruntu napa to maddiskusi. Dega naruntu, Pak. Iyami ya usapaka ko makkeda de nawedding mattana loka ko masigi, memang de nawedding. Pak, memi onri massempajang. Iya ku yalami akkalebarakeng. Aga bedana, Pak, ko to magguru-guru biologi e, nappa mala boneka najallo iya jantung iya ko iya ko. Pada-pada mu iye. Dega bedana. Iyami ko talani mancaji dasar makkeda, iya na maulu tena dega batang loka de nassa mauli e. Itu jadi masalah. Sileangeng mega je tu tau pa alena mi mala kesimpulan. Naita mi te tappa mala kesimpulan, nitai sanro e maddupa-dupa, engka ustaz e maddupa-dupa, naseng musyrik. Padahal de napahang, iyaro dupa-dupa e wangi-wangiannya itu sunnah. Engka tau mate appatuo dupaki, itu haddesa. Nyalakan dupa, magai dupa e, mappadde lale, kemudian wewangiannya mendatangkan malaikat. Kemudian yang ketiga, kalau ada bau keluar dari jenazah, itu bisa hilang untuk menghilangkan fitnah. Tapi nite mappatuo dupa naseng sanro. Jadi masalah. Maka je tau pa tappa mala kesimpulan. Iya ku iya mani tu, Pak, namo masongko bolonge maka to ko Sidrap. Itu, jiko to mala kesimpulan. Ya nengka tau masongko bolong agana. Iya mega. Jadi upasangi harus kita hati-hati. Aja na to magampang terpengaruh. Mega apa je tau mali, Pak. Mega apa cedde-cedde, anu si, bahkan napoda gurutta de gaga. Semua pelaku maulid itu adalah pelaku bid'ah. Ci dibawa kesimpulan ya, wadi uga teppa. Makkedaka, iya ko tau mammaulu e nalakna Puang Allah Taala, ko makkedaki mammaulu e sesat e, nalakna i Puang Allah Taala. Pertanyaannya, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mammaulu, maccanne mammaulu, maccara mammaulu. Gurutta Kali Sidenre mammaulu, gurutta Mali Belawa mammaulu, gurutta Kali Soppe mammaulu, gurutta Kali Sidenre mammaulu, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mammaulu maneng, bahkan maccanne maccara mammauli, kene ilakna i pammauli e, Pak, Bu, la ilakna memang ni gurutta. Tapi justru kenapa dia diangkat menjadi wali Allah? Tena mungkin ilakna, naiyakka mancaji wali. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle adalah wali Allah. Wali. Gurutta Saada Sengkange, gurutta Mali Belawa, wali. Seandainya nacecca Puang Allah Taala mauli e, Pak, namaccanne maccara mauli, berarti lakna memang ni gurutta. Tapi justru dia diangkat menjadi wali. Iyanatu ampai, iya nengka tau mega bid'ah, mabela itu pole karamakengnge. Iyana cedde-cedde bid'ah, de nappunna karamakengnge. Karamahnya tidak ada. Ya, makanya anak-anakta Aja na cedde-cedde bid'ah, sebab perlu belajar betul. Pa engka tu yaseng akkalebarakeng ri lalenna siddi agaga. Bahkan mega tau, Pak, demi je nalolongeng pi dallelena. Makanya cocok ladde iyaro nasengnge Imamul Ghazali. Imam Syafi'i juga pernah mengucapkan itu. Jangan pernah mengatakan tidak ada dalil ketika engkau belum mengetahui 600.000 hadis Nabi. Iya ko depa napura mubaca 600.000 haddese'na Nabitta, aja muakkeda dega dallelena. Kecuali purani mubaca 600.000 haddese', weddinno makkeda dega dallelena. Apa pura manenni mubaca dallelewe. Iya ko nappai tellu haddese' mubaca, ko tomi lettoppi muakkeda dega dallelena, jalalo. Iyanatu yaseng tau pusa maccio, paccio pusa salumang jahula. Alena pusa na idi na paccio pusa. Nah, itu. Aja. Dega gitu. Parellu ki matika ya. Ya upapahangi ki ya. Aja tapasala ya gagahe engkahe makkoe. De namarigaga, ipahangi. Kemudian iya tu lokae ko de nengka nabbuani tebbang, pasti menre maccolli. Tapi iya ko purai mabbua de namenre maccolli. Napasangi lokae, aja mumate ko degaga boko tamawari musalai ko kampong ajjancengenna Puang Allah Taala. Iko ko lino ko tuo ko engka modala musalai, engka boko tamawari musalai aga, amal jariah, engka pesantren tahe. Maka gampang je rempai samme tattellussa. Nah, iya, rempai resa sikarung. Idi paggalungnge talengngi resa magai, bukan mai barakka'na tu, Pak, Bu. Yolli telo massempajang ciceng, ciceng mi appalangi lolongeng. Ciceng mi massempajang. Loni massempajang, iya tomi tu pahalana. Iya natama siassara'e. Dena, iya na de tolli simatu ko assara'i. Tapi iya kuipanrei tauwe 40 essona 40 wenninna de nacappu ko wattanna. Bayangkangngi barakka ero millau doangengngi. Makkuami tu yampai panre pabbaca doangnge. Pak, ko de ditarima doanna barakka nanre we lettu. Makanya ko engka imam mabbaca doanna de nanre, putai doccilinna. Kada makkunru to iya. Kecuali mappuasai tabukkurengngi. Mega to tau sala-sala, mabbaca doang wariala, ya agi-agi napoji tau mate nanre, ya toro napassadia, napoji manre tape perra, tape perra napassadia. Poji manre doria tasa, doria tasa napassadia, ku iman na mapeddi wettang. Sala-salangi, mestinna ko meki mabbaca doang wariala, tatalipongi Pu Imang, nasuaga tapoji. Iya, ko makkeda nasu palekko, passadiangenni, magai. Tau tuimi manrei, anrena watakkalewe, anre kassara, anrena batengnge, paddoangeng, sikkiri, sempaja, baca korang. Jadi tapanrei batetta dengan makanannya, panrei lanro aleta dengan makanannya. Iyatu ampai manre kassarae, lokkomi tau mabbacae, tapi pahalana lari lokki tau matewe. Makkuami tu, mega apa tu naseng, sesajen, mega meto je paham aku koe. Aga naseng, sininna sanroe, di mana nawedding lawi? Onro to napatama maneng, pangessa sanro to. Tau mimana sanro to, mimana sanro to. Tau mabbura-bura nasatti sanro. Dena iya tiaseng dukun. Iya ko makkedako tau majjampi-jampi sanro. Namo iya tu paru iya sanro to. Pak mabbaca-baca toi. Okkoni kakaliruanna te, yasengnge sanro iyatu matteppu-teppue. Oh, warialammu lasaiko. Indo upa makkekko. Iya manenna tu. Deto kaya sindo upa okkoe. Iya tu. Ina tiaseng. Iya ko iya tu madonge mangessa e tania sanro iya tiaseng tabib. Tau mabbura, nasaba iyatu pabbura mega rupanna, engka melalui doa, engka melalui terapi, mega rupanna, engka to listrik. Iya. Maka ega rupanna. Jadi aja takkeda iya manenna tau mabbura sanro maneng, de nakkoa. De. Mega je tau, Pak, maponco akkalenna, Pak, nappang natarimana ni syar'i monrina. Pijat syar'i. Katona BTN syar'i. Namo maga syar'ina BTN tette ipurewa lokko asenna BTN, bangunan tidak normal. Tette lokko tu. Magi na yaseng tidak normal, mabbali bola de nasisseng. Iya. Ngapa? Iya ko BTN nonroi tauwe menre pi bandera putih naseng mate ya anu padahal 3 taungngi malasa bali bolana. Iya, ini. Makanya Nabi itu menyimpan satu konsensus yang sangat bagus aga, salat berjamaah. Seandainya tania sempajang berjamaah, Pak, dena nasissa tau. Masing-masing sibuk dengan pekerjaannya. Kemudian ada salat Jumat dikumpulkan di satu masjid besar setiap pekan supaya semua bersilaturahmi. Tapi iya makkokkoe apa sempajang Juma, sininna masigi majjuma maneng. Nah, itu. Namo mani aruami jamaahna. Ini juga jadi masalah. Kemudian, magi na tello, Pak, yattoddokeng? Magi na tello? Oh, iyaro tello dega makanja libunna. Makkeda iyatu tauwe degaga sukku. Gimpe maneng. De tu ga tau sukku, Pak. Engka si tau makanja batena mabbicara, awwe, de siga bali bolana ne si cocok. Engka tau makanja ko bali bolana, tapi de napaja mappangewa siba bainena. Tette mako, makanya de tu ga tau degaga, Pak, masalahna. Tita ni gare. Engka maneng. Makkeda makanja lakkaiku iya, iya lakkai makanja tapi matuamu pacecera. Iya. Makkeda makanja lakkaiku, makanja matuaku, iya makanja tapi bali bolamu tuli mappakere-kere. Tette tuli engka. Degaga, Pak. Makanya de metto tu ga tau sukku. Iyanatu gurutta narampe memang makkeda, oh, iya tau make. Makanya taggurui ko engka tau. Iya nengka tau marenni sala-sala, aja lalo tasibawangi dangkang. Magi matanre akkala-kalasinna tu. Ya sekiruntu tau marenni sala-sala. Ya sengnge marenni sala-sala, maraja ko to sideppe, marenni ko jokkai. Ya tiasa marenni sala-sala. Engka tu tau ko situdangeng, weh, maraja muji pale yani. Sisenna jokka magi maka panci rita mabiccu. Oh, ya tiasa tau marenni sala-sala. Ya tau make tu, Pak, de nawedding sibawa dangkang. Ngagai nakalasiang. Maega kala-kalasinna, kecuali makanja teppe'na, ya salama. Makitu, ya nengka tau bukku inge'na, matanre paddekenna tu. Taita-itamui gare nengka tau bukku inge'na, Pak, matanre-tanre kala paddekenna tu. Pura manengi nareke nappa jokka. Ya nengka tau mappalisu aninna nalarinno palisunna aninna ko cappa'na aninna ko engka gaga nalekko jamu mario. Magai nala pia mamatu tu. Ya nengka tau malampe amputuna paccanringeng tu. Itu kemana? Kemana? Ya nengka tau malebba arona na malampe masegga. Iya ko engka laga pala yoloi, de nasoro tu, namo 10 tau newa to. Ko tau malebba arona na malampe masegga itu. De nasoro. Iya engka maneng, iya nengka tau malampe isinna na maloppo, degaga sokaranna ku ilala isinna, mallempu maneng isinna. Iya tau makketu makanja ladde i pala yolo yakka punggawa. Magai, degaga na gurunna tu namaliwaseng. Itu engka maneng tu, engka maneng. Iya tu tau panrita riolo pura maneng naukkuru iya tu kada, oh, engka memang to makkoe. Jadi Allah sudah menciptakan manusia itu sempurna, tapi itu dipelajari dalam ilmu hikmah. Engka memang to. Namo tu arangnge, Pak, nissa to te. Nenengka ratu ko cakkonna te na aroane, pakkareso tanai, de nalari tu. Namo 5 hetto galung nauma to tu, de nasoro. Imagai nasaba iyana tu engka maneng, natanrai maneng tau panrita iya tu. Namo asengnge tu nissa to makkeda, oh, makko iye. Jadi iya tu ilmunna tau panrita riolo memang ilmu-ilmu khusus. Tania ilmu sembarang. Yopo na munri makkokkoe ilmu Google meni. Nah, itu. Jadi memang dia mendapatkan ilmu langsung itu. Kemudian iya tu tello e tellu isana, engka ulaunna, engka salakanna, engka olina. Engka tu tello reppa olina tapi makanja isana. Sibalikanna makkoto, engka to tu tello makanja olina tapi sigaru launna siba salakanna. Tello amporo asenna. Engka tau makkoto, Pak, iya kuirite rapa songkokna maloi bidakna, rajin lo mabbere jama, tapi magala palette i pallakna tau. Tau amporo asenna iya tu. Iya. Makko iya aja ni ta iyaro nampae makkeda modele ni iya songkok e sarubangnge make gai balu. Iya nengka sijitta melo umrah talengi di 1 juta sikampilo ni napoleangi. Ah, kaega. Iya. Ini penting. Tapi kalbu itu yang susah. Pola pa okki laleng monro. Teppai okki monro. Okki monro ilaleng. Makanya itu susah. Upasangi jangan tertipu dengan pakaian. Maka apa ega tau makkokko apa e? Iya minasangi sunnah, narekko jingkrangi sulara'na. Iya minasangi sunnah ko malampe janggokna. Iya minasangi sunnah ko mabolongi linrona. Hati-hati. Jangan sampai hanya dipahami begitu. Pak mega tau, Pak, ya na de na taggattu sulara'na, de na memang kelinga ceramana. Iya. Ya na de na janggo nasangi tania ustaz sunnah. Magai, fikih dia masukkan ke dalam tauhid sehingga mappangewa te matteru. Nagabungi, napasigaru-garu agamai, napasijemmui. Makanya, namotu dottoro e, makkoto, Pak, iya ko lasatta lasa oli, lari ke dokter kulit. Iya ko jantutta bermasalah, lari ke dokter jantung. Iya ko tulatta bermasalah, lari ke dokter tulang. Aja lalo ko masalah jantutta, talo ko ahli kulit. De na runtu itu lasanna. Makko bati itu agamae. Iya ko masalah fikih, lari ke fuqaha. Iya ko masalah tauhid, lari ke ulama. ulama tauhid. Kalau masalah kalbu, lari ke ulama tasawuf. Makkitu. De nulle siruntu e, Pak, yako pappikki na melo khusu sempajanna, maka rajia de nagguru ilmu kalbu, maka rajia. Oh, maka kanjana, Allahu Akbar. Wah. Namo maga batena, Akbar. Nalalo pabbalu basso ting, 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 ting. Naseng masse iyaro ni katawa ko tania. Iya, sempajang ro, de nullei. Iya na tania kalbu e, Pak, de nullei. Maka belajarlah. Cuma kadang kala engka tau, Pak, belajar makrifat, ketika dia belajar makrifat, dia buang syariat. Itu tidak boleh. Itu bukan namanya mursyid sahih. Itu ndak boleh. Cari yang tetap fikihnya mantap, makrifatnya juga jalan. Makkoami tu. Ya aja tasembarang. Ya gurutta biasa napodanga, ya nak ko melo ko magguru tasawuf, sapa-sapa ko guru. Ya ko guru magampang motu ites, ya ko mursyid memang. Accio ko massempajang okko monrinna aja mu ajjenne. Ya ko nissengi makkeda dega jennemu berarti tembus ni itu. Itu rajinna tu, Pak. Ndak sembarang itu tempati belajar, Pak. Makkokkoe maka ladda ega, ko meni YouTube aga. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Kemudian, magi na awo yattodokang mana tania takkeaju tala. Padahal maka gampang ko takkeaju lai polo bamani. Awo masih dibela-bela. Magi na awo, iyatu awo engka aseng massalompau. Iyatu awoe ko rebbung ilaleng okko tengngana, berarti macawe tuangingnge mapole, melo engka tuangi pole mausu. Tapi iya kokki wirinna maccanne rebbu, berarti gangka tellumpuleng tu degaga anging pole. Magai, itulah cara menjaga anak. Iyanatu yaseng massalompau. Jagai anakmu, ko mite keadaangnge de na amang, maka didik dia dengan baik. Iyanatu nakkeda tau matoae riolo, pakanjaki sellina tange'mu, tutu'na jendelamu, mudidi anakmu. Tapi iyako amangngi, buka pintumu lebar-lebar, biarkan anakmu keluar. Iyanatu sipa awo. Iyako meloi engka anging, ilalengngi rebbung. Tapi iyako meloi degaga anging, berarti saliwengngi rebbung. Taitabanni iyatu, itu namanya ad-dilalah, tanra-tanra. Napake maneng tau panritae riolo tu, Pak, okki lontara'e tama. Cuma mega tau nasaba de napahangngi, napasalai. Makkiro. Jadi tapahangngi. Iyatu telloe mabbicara mato, syariat, hakikat, makrifat. Syariat e saliwengngi, hakikat e, kemudian makrifat, itulah kuning telur. Tapi ketika itu disatukan, itu luar biasa. Makanya, aja tasalah pahang, narekko engka gaga ipakengka makko itu luar biasa. Kemudian, iyatu batallokae kuilellei olina pada-pada. Semakin dikupas, semakin suci, semakin bersih. Iyanatu pasang, pappada-padai bicaramu, pangkaukemmu, ateka'mu, minasammu. Aja naleangngi mupole, mupogau. Iyako kiyolota makkeda, "Iye." Iyako to madde makkeda, "Biye." Mega makko. Kemudian yang kedua, sipa'na Nabitta. Iyako meloki ama kampongnge, iya polisi e, Pak, okko mani kantoro'na monro matinro. Iya tentarae dena nasalai bu kantoro'na. Iya jassae manyameng nyawana, degaga perkara naselesaikan. Ko tulle male sipa'na Nabitta iya. Aga? Dena sussaiwi padanna rupa tau. Yassir wala tuassir. Kanja ladde. Pu Imang, aja tasissai mammutta. Mabbaca maka lampe cia roko toli tenre nutuna tae makko ande mopa naroko. Makmung, aja tasussai imatta. Nappai tellu ayat nabaca imangnge tuli massemmeni. Aham, aham. Bettuanganna roko no. Aja. Kepala desa, aja tasussai rakyat, tuli lo massinga, massinga, massinga pajak. Kia pajak. Rakyat, aja to tasussai Pak Desa. Siladani kasi lao massinga tuli akkalicu buangeng. Ah, makkiro. Ustaz, aja musussai jamaamu, maccarama cia paja tuli menre nutuna te demo pompaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e, mapparro di sadana ustaz e, gora-gora demo panartamma ko tuli mabbicara topi monri. Makkuami tu. Guru, aja tasussai nanae, yale tugas maka rejjing, nappa tuli melo ko dapat seppuloi, melo ko cocok manengi, padahal guruna lagi de nullei. Engka ga otak, Pak, mullei silalona magguru bahasa Arab, magguru matematika, nappa magguru fisika, nappa magguru bahasa Inggris, melo maneng cocok? De naullei iyatu. Guruna lagi naturungi pusa. Ko melo maneng, tapi mega apa tu guru nasedde. Tama guru bahasa Inggris, mesti macca ko. Tama guru matematika, mesti dapat 10 ko. Tama guru bahasa Arab, mesti cocok maneng. Mapeddi ulu memang anak-anak e. Iyatu ampai pa engka tu lasana na pesantrengnge. Iya narewa lao bolana tuli matinro matteru. Tuli matinro. Deno to massempajang ko deni teddu. Magai anakku na pole pesantren na lettu na lagana tasana matinro di WC terru-terru tinrona. Magai nappa istirahat otakna. Makkitu, iyatu lasana anak pesantren matinro matterru. Tapi mega to, tau matoa sala-salang, de nateddu anakna massempajang, nasaba matakko, ikasi anakku taro matinro. Gurunna na nadodongi. Pak, mega to je tu lasana anakna, Pak. Ya ko kui pesantren mapato. Tapi ya napura libur duangngesso, tellungngesso, tappangka cule na pole akko rewa i. Engka istilah. Cekede, cekede, akenro si je male, cekede, oh, pi kamponna. Engka mana. Iyanatu idi, padodongi guru iya mpe madari makkeda, aja mupaliburi. Magai, rewa mimmitte, makaleleangnge. Nappa sinapatama. Oh, ya, jadi, maderri kati yakko pesantren mampaddi ulu kada engka si istilah baru pura memang libur teh. Makanya, paseng ibu, illodongengi anakta. Sukkuruki ko engka anakta massikola pesantren, maka nyameng. Tapatama je pesantren anakta, makkeda de namelo Pak Ustaz, maka gampang ko de namelo, patama bawanni. Alengi formulir tadaftari, nappa tabawa, kada lono ko rojo mabbenni. Iya ko de mullei, rewa ko, ko de mullei. Tamani mabbenni patangngesso, madeni, maka gampang matu ko suri munri. Makkeda, magi anakna de nassempajang, kada pura natu pappesantreng puna lari. Lena to miatu. Ih, selesai. Maka nyameng pangka pertanggungjawab, Bu. Purani upatama stuppo pesantren, potto lima koto miatu lari to miatu. Selesai ni urusatta. Ya, ko de nengka tapatama aga. Kana tena sapajang, oh, de metona pesantren indokku, lai pappeni palu-palu lutta. Pada miatu sampajangnge tasuro, iya ko de nasampajang barasai. Aja titai-taiwi, babbai, yang penting pura tababba. Kan ketappewa matu. Makkeda made nasampajang kada pura natu suro. Iya ko de tababbai, makkeda anakta na de nababbaka, nasuro bamma. Rewa mopi lakku idi, yo poko pura tababba, makkeda pura natu babba, pong lena to miatu de namainga. Makkuami tu. Ini, maka je tu gampang, Pak. Yang paling ko pesantren anak-anak, maka nyameng, tenna idi mampi. Ustaz e mani tanai. Iyana tu ampe engka guru pattasawuf, Pak, guru sufi di apa sana, di Yaman, mengambil murid hanya tujuh orang. Pitu mi muridna. Makkeda made mutambai nasai mitau ka de ulle pertanggungjawabkan ko olona Puang Allah Ta'ala. Make taka mati tanai gara-gara iya ji pitu mi nala. Kanya sitongenna, Pak, itu idi pembina maka rejjing. Iya ko siratu ni anak-anak. Apalagi ko pada ko talawe. Appadatu ni lebbi. Gaga, maka tangnga gurunna tama suruga matu ero. Iya, iya tu pesantren matu salama tellue muridna. Acija, apa, itamana kadang kayanu, kayanu. Ya, itu penting. Kemudian, tillau dongengi. Tillau dongengi. Iya ko to mappassikola, Bu, makanja ladde, peko carana? Serahkangi anakta, nappa illau dongeng. Pesangi gurunna didi. Pak mega tu anak-anak ko lewe i mau laporo salah. Na babba ka gurukku, ne babba memang ko salai. De tu gaga anak ko malaporo nangga alena tuju, nangga alena salah, tuju maneng tu. Iya ko engka masalah, laoki podangi gurunna, engka je anakta makkoe, magero nangka silaporanna, nappi tu podang aslinna kada makkoe. De gaga, Pak, maka tu ega, maka rajin tu didi anak-anak. Engka meto je tu anak-anak, engka. Iya nakko pesantrengnge makkasolang. Magi makkeda makkasolang, jendela nakatani jendela reppa, kaderang tudang kadera reppa. Kenro-kenro tudang oki tu maroca. Kami tona anak makko tu. Makkeda kega anak-anak makkoro Pak Ustaz, magampang. Iya nengka anak-anak yakkibua i monri naissa, titai betta iya tu. Nengka anak-anak takkibua i monri naissa, makunru tota naisuro lao mappasantre yolo lettu bolena pangantara. Iya ko meloki mancaji, ko mancaji ustaz si ahli agama, akkibuai monrinna loro. Monrinna loro tonroi makkibuai. Pesanna gurutta iye, kenapa ada hadis, ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar orang tuamu di siang hari, maka ketuklah. Kenapa siang disebut? Bukan sore, bukan pagi. Padahal setiap mau masuk kamar itu diketuk. Tapi kenapa Nabi kasih isyarat siang hari? Karena engka jama-jamang ukur de nawedding nita nanae. Itu intinya. Ya ko meloki, kalau dia cinta agama, kuat akidahnya, akkibuai yolona atau imonrinna subuh. Makkitu. Iyanatu nakkeda tau panritae, lalenna tau biasae imonrina issa, lalenna tau panritae imonrina loro, lalenna nabie nennia suroe yolona siba imonrinna subuh. Namutu makkibbuai wija-wija engka to wettunna. Meka tanaiki, Bu, lanro aga mega? Lanro puressa. Oh, gimpe memang anakta. Namo 10 ustaz werrungi linrona cia to madeceng. Jaji, upasangi, Bu, iyako meki makkibua tau panrita, ingerrangi ri monrina loro. Iya, iyaro. Iyami ko makkadaki, "Wae, manrasa na tia, Ustaz." De apo naha, labe'ni magampang, tolaiwi mere'na. Ganti casing. Ko melo moki, iyami ko deni palabaki sabbara anak-anakta natapagguru. Nah, itu. Makkuami tu. Yang kami matotu narampe tau panrita, Bu, tapi itu dalam ilmu-ilmu hikmah. Engka maneng okkoro narampe wita tau panrita ero. Upaseng, iyatu nabitta, Pak, Bu, barakka'na luar biasa. Memang nabitta tu mimbara'na okko memettui tu sebelah kirinna arasa monro. Iyaro mimbara'na Nabi Ibrahim okkui sebelah kananna arasa. Magi naonri kiri nabitta? Padahal iyaro kirinna arasa iyanaro nola tettama ranaka. Tapi iya sebelah kananna arasa iyaro nola tettama suruga. Magi nengka mimbara'na nabitta ko sebelah kiri, ki lalenna tettama ranaka? Nabi mengatakan begini, "Saya di situ karena saya menunggu engka kamma ummakku melo ipatama ranaka, maka saya akan menarik dia kembali." Itu. Jaji, opo mimbarna Nabi Ibrahim, okko sebelah kananna arasa. Jaji, tau tamami suruga naita. Appona mitta mai suruga naita, Pak, iyatu idi appona ki Ibrahim, Nabi Ibrahim. Anak cucunya Nabi Ibrahim itu. Jadi itu idi appona ki Ibrahim. Sitongenna Nabi Adam itu anak cucunya ke bawah. Makanya upaseng ya, iyatu Nabi Ibrahim mangillau memang tu ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, alengnga kesempatan meloka panre manengi sininna atammu." Nabi Ibrahim. "Eh, Puang, alengnga kesempatan, meloka panre manengi sininna atammu." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ibrahim, de mullei." Makkedai Nabi Ibrahim, "Wisseng Puang kada de ullei, tapi engkau lebih tahu. Saya memohon kepadamu, alengnga kesempatan panre manengi sininna atammu." Maka di situ Allah perintahkan kepada malaikat, "Eh, malaikatku, tama ke surga, ambil kapur di dalam surga, berikan kepada Ibrahim." Jaji laoi malaika'e mala kapuru ki lalenna suruga, nappai pampeangeng Nabi Ibrahim. Kemudian Nabi Ibrahim diminta melemparkan ke laut. Addempereng itu kapuru lokko tasi'e, dan itulah yang menjadi garam. Iyanatu ampai, Pak, degaga tau lino de nanre pejje. Itu passidekkana Nabi Ibrahim. Ya memang to tu pangillauanna. Makanya iyatu ampai, Pak, Bu, maega ko tu. Termasuk tu makkunraie napake iyatu pejjewe, ka pakeang khusus tu. Tania makkeda pake bang mappejje, mega gunana. Banyak gunanya. Garam itu bisa menjadi obat. Itu, pabbura ladde tu. Tapi ya ko lebbiwi mancaji lasa. Iya, ada kadarnya. Makanya upasangi. Engka tu pada mitu ayat, Pak, sidi surah ki lalenna Korangnge memang dihadiahkan kepada Nabi. Kega? Surah Al-Kautsar. Iseng-iseng Al-Kautsar to? Inna a'tainakal kautsar. Tapala'mu iyaro? Alhamdulillah, waseng de tapala'i mate bawanni. Iyatu surah andalanna makkunrai, ada janji Nabi, siapa yang cinta kepada surah ini, maka dia akan mendapatkan syafaat. Nalai decenna surah Al-Kautsar. Bu, kene Al-Baqarah, siladaki makapala. Nalai decenna inna a'tainakal kautsar. Iyatu inna a'taina ayat surah andalanna makkunraie. Magi wakkeda surah andalang, iya kongka nasu-nasunna melo mabbenni, na dena melo ko mawariwi, ibacammi inna a'taina nappa diaduk mengikuti arah tawaf. Nappa iyattettukang okko tangngana, nappa iwerrung ibacanna a'taina, nappa iwerrung, nappa itutu. Dena mawari iyatu namasiang. Nah, iya ko mannasuki, mannasu nanreki namamata, salama mapella mopi oringnge, alaki pajje tabacangi inna ataena, tataro ko ri ase'na pattongko'na oringnge, salama mapella mopi, namo de tapatuoi. Iya ko macakke iya tu oringnge manasu iya tu nanre laleng. Iya to tu barakka'na. Inna ataenaro mabbissa gagaki, iyanatu nengka yaseng bissai sara. Ciaki ko makennyei, bacangi inna ataena wae paccappurenna. Insya Allah dena makennyei, dena mi mabbau iya tu gaga. Makkotuiha, engka anak-anak mangaru ko tengnga benniwi, moto mangaru, magalilu-lilu konro tinroe, tapatada bawanni lima atau tau kiase'na linrona, nappa tabacangi inna ataena, nappa tawerrung, mammekko iya tu. Iya to tu barakka'na, Pak, Bu. Dan semua ulama ajarkan itu. Iya tu inna ataena luar biasa. Iya. Luar biasa barakka'na itu. Loki mallopi na maladda bombangnge, atau ko de to na maladda bombangnge sebelum jokkaki, tatajengngi. Makkeda gurutta biasa napasengnga. Iya tu bombangnge na engka makkasolang engka de. Iya ko menre i bombangnge na siruntu cappa na sibampa, makkasolang iya tu. Iya ko menre bami makko nappa no de nakasolang iya tu. Iya mumelo makkapala nambenre, mubangnge menre, nasibampa sidapi cappa nasitette makko nappa no, aja mujokka. Magai? Makkasolang iya tu. Tapi nasa iya ko de gaga lalenna de mujokka, bacangi inna ataena konnoi nappa mammiccui. Paja iya tu. Itu batena gurutta itu, rampe itu. Makanya luar biasa, Pak. Surah yang paling pendek tapi manfaatnya luar biasa. Itu inna a'tainakal kautsar. Mega tau, Pak, iya minala panguppu e. Ko massempajang. Gitu. Iya, kan tellu ayat to. De namarigaga. Pak, kami toje tu tau massempajang qul huwallahu mina inna a'taina. Engka to de to natari panguppu, makkeda bami ula doling, amin, Allahu Akbar, nasa sunna mo. Pak, wettunna massikola, makkeda gurunna, iya ko sunna dikerjakan dapat pahala, tidak dikerjakan tidak apa-apa. Pendapat gimpe iya tu. Yasengnge sunna dikerjakan dapat pahala, tidak dikerjakan rugi. Dena tidak apa-apa, rugi. Apa engka bonus de mualai? Itu. Rugiki. Sempajang sunna de nijama. Tania tidak apa-apa. Iya mani guru agama makkokkoe sesa naseng. Wajib dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan berdosa. Cocok nih. Sunnah dikerjakan dapat pahala, tidak dikerjakan tidak apa-apa. Piku yaseng. Yampai dan memang sempajang sunnah anak-anak, de nalo mattarawe ka anak gurunna. Magi nasa tidak apa-apa. Nde metto. Salah-salah memang i. Ipatapahangi, tania tidak apa-apa, rogiki, engka bonus de niala. Pada ko loki male bali baulu, tellu na 10 sabbu, tapi engka pattambana dua, nasa iya banna tu tellu de, tu namarigaga tu dua. Rogiki, alam hanengi. Atau makanya tiasengnge ibadah engka minimalis, engka maksimal. Sempajang sunna yolona loro dua rakang, imonrinna loro dua rakang, imonrinna asara dua, yolona asara dua rakang, imonrinna mangaribi dua, imonrinna isya dua. Oh, sempajang sunna minimalis senna itu. Nah, itu. Engka maksimal, ambil empat sebelum duhur, empat sesudah duhur, empat sebelum asar, dua sebelum maghrib, dua sesudah maghrib, dua sebelum isya, empat sesudah isya. Itu maksimal. Makkiro. Sianrakang sempajang sunnata, Bu? Duha sianrakang. Ha? Sianrakang duhata? Dua. Oh, iye, de meto tasogi ko dua mi. Pabbura uttu mi. Passidekkana watakkalewe, dua rakang sempajang sunna duha. 160-na leto'na watakkalewe, dua rakaat sholat sunat di waktu pagi, itu adalah sedekahnya. Jadi matanratu tau maderri mapeddi uttuna, Pak. Tega, tau de nadduha. Tapi de to idi di. Nah. Tanratu. Iya duha e dua rakang, pabburana passidekkana watakkale. Apa itu watakkale, Bu, hak pakai, bukan hak milik. Iyatu ampai de nawedding palette anningnge. Aja lalo. Anning mallempu, ikellu nappa ipaleko menre pada tikungengnge tama bacu-bacue. Kata makkoro, de nawedding, nasaba hak pakai, tania hak milik. Iya ko hak milik bisa dirubah pakaian, bisa dimodel. Karena itu hak milik. Iya ko hak pakai, aja tamodele, nasaba isuromi pakei. Iya ko tinrangi otona tauwe, oto Fortuner, aja tatolai kaca spion motoro Mio. Atau tapalette kaca spion naloko coppo'na, macai punnana tu. Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Iya lanu, wettunna jaji mallempu mi anninna. Manengka wettunna mate nalleko menre. Wah, iyanatu nicalla. Tapahani, Bu, to? Makanya makkellu anning, mappalette anning, de nawedding. Magai? Karena merubah ciptaan, hak pakai ini, tania hak milik. Tapahani, Bu, to? De to gaga maderri mappalette anning okko e? Alhamdulillah. De to gaga? Alhamdulillah engka. Aja. Maka toje tega tau katau-tau kakita-kita. Naite artis ko televisi, film India, Jodha Akbar, wih, maka kanja anninna Pak Ustaz, majjikko makko. Cocok ni. Iya India campurang Ara. Inge'na matanre, linrona malebba, lonjong mukanya, dagunya agak panjang, matanya bulat, mompa bulu matanna. Jadi anninna leko menre makerra. Iyo puidi ogi. Inge penya, bulu mata cedde. Sada cima linro cedde. Nappai kelluni palette menre, mata napada sampa bor motoro tassi. Aja. Makkua. Tapi de to gaga ko to? Iya, alhamdulillah. Pak, maka to je to ga makkunrai, ya ko melo bottingna maka ballo, ya ko monri bolana de ga modele. Iya, maderri masela mite makkunrai, Pak, esso sini makudara matanna salasa maridi. Mana lesi matanna iya tau, iya namu iya moje siruntu wenni e. Engka siaseng lensa mata. Bulu mata, engka to anti badai, gangka anti tornado. Iya, apa mje ko melo bottingnge na maka ballo, iya ko monri bolana de ga modele. Makkuaga? De nengka uruntu makkunrai mappalenakeng wae pella lakkainna masambu bulu mata de nengka. Makko metti, makanya tu makkunraie, iya ko meki tama suruga naseng Nabitta, jagaiwi iya pallawangenna timuewe, sibawa pallawangenna pangnge. Iyaro tajagai. Ha? Iyaro tapajagai. Iyatu ampe makkunrai kita biasana manganga sumpange kaum Hawa. Hawa. Magala manenna. Iyampai siladani gurutta. Ammakkono. Metto. Iya ko makkunrai lao mammaulu, Pak, tania ceramah melo nangkalinga, magai lao mi mala bahang. Nah, itu makanya kaum Hawa, manganga te, magala manre, magala manenna. Itu ampai makkunrai, Pak, marepa katulu-tulu maja. Minimal tiga kali mimpi buruk dalam satu pekan. Mage nasaba de nagenna iyaro bicaranna napau. Iyana de nagenna manci katulu-tulu itu. Iya, makkotiha. Pak, 12 ada me napau sesso. Iyatu ampe makkunrai makkira lasuna nonton naso selingkuh ko pale. Ah, merupai. Makkoatu. Makkunrai, makko metiro tabia'na. Yang kedua magala imanre. Iyo porone tu kita puasana kaum Adam. Ma, tatutu matanna. Tapi matanna bulla. Itu ampe rone ni tamana tu. Makko tia. Itu rone de mette-mette. Mabballoi makkunrai mammakko moi. Lalo tu matu. Makanya wanita dilarang pakai parfum kalau tinggalkan rumah. Nasaba iyako aroane mi maui parfutta, apa maja iya tu aroanewe. Iya nangkani mau inge'na tappa bulla matanna. Pada komputer itu. Ah, itu karena kita diminta menjaga pandangan. Makkiro, makanya aja tapparfum ini makkunrai ko tasale bolata. Ya kokki boleh silahkan pakai parfum. Sibaki lakkaitta. Iyatu ampai wanita idaman, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Iya tu. Tabala mo to? Iya. Manyameng tu makkunrai cara mai, masija naisseng. Ko lasanna toha. Itu. Makanya upasang, siajanna macaramai. Maneng kata sa de pamini tate 12. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.